orang yang berakal. Até geukheun ureuëng meuakai nyan ureuëng nyang na iman, nyang Islam, nyan meuakai geukheun. Artinya ureuëng nyang geuakui udeb atoran Allah bagaih nyan, nyan meuakai. Hana berlaku panggilan nyan kepada makhluk Allah nyang hana geujok iman, nyang hana geujok iman dan hana geupeurintahkan Islam. Nyan bak jih hana akai. Keupeue fungsi akal? Akal itu untuk menerima iman, untuk menerima Islam. Teukeudi ipeugah lé akai geutanyoe, meunyoe lagée nyan atoran nyan sangkot, nyan kon salah agama, akai geutanyoe hana waras. Keunan lagée awak peugah lom nyoe, nyoe ayat Quran nyan sang hana geutimang lé meunyoe lagée nyoe zameun. Payah taseutèl ulang. Lagée uroe nyan jameun-jameun beurujih, hai peue manyét jameun-jameun beurujih, ka treb ka nyan. Na peundapat, ayat Quran nyan payah tinjau ulang. Bak masalah weuek peurai, phon tangian deuh. Ayat Quran teuicok, "Inna akramakum indallahi atqakum." Lam Quran Allah Taala hana geupeubeda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Mulia hana mulia bak Allah Taala kon bak masalah agam ngon inong, tapi soe nyang paleng takwa kepada Allah. Nyang meutakwa jih taiteupeue. Peue makna takwa? Takwa itu orang yang menerima secara tulus apapun yang dikehendaki oleh Allah. Itu takwa. Nilai ketakwaan geutanyoe seberapa pasrah geutanyoe kepada Allah. Seberapa hanifanya meunyoe bahasa seumayang. Keunan tabaca? "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa." Hanifa nyan peue lé? Hana protes. Makna hanifa itu nyang lagée patong. Pat nyang tapeuduek inan iduek. Lagée aneuk batée, ya. Apapun yang diberikan, apapun yang diperintahkan, kita tidak berhak bertanya. Kenapa? Karena kita ini yang mesti menerima perintah. Ah, teuh, cecot teuh. Hana meu'oh meunoe, hana meu'oh meudeh. Tanyong lé Allah Taala, "Kaduek kah meutai nan kupuwoe keudeh?" Oh, bèk ilèe, ya Allah, nyoe gak akai ku nyoe. Ha, nyoe bèk ilèe neupuwoe ku. Ha. Pakon ék sampai manusia nyoe, geutanyoe nyoe hana normal-normal bak taibadat. Kadang-kadang taibadat na, tapi jeuet keu buet han, taseumbahyang na, tetapi göt tan. Nyang tanyoe si inoe, pakon lé hana item khusyuk-khusyuk watèe taseumayang. Iman dah hana göt sagai. Ihsan geutanyoe hana berjalan dalam kehidupan. Persembahan geutanyoe kepada Allah Taala, kita mempersembahkan diri kepada Allah karena ataupun karena ada harapan. Karena le that peue taharap. Ha, di tapeugah lagèe meunoe kan, teuingat lom keu almarhum Bah Abu, Abu Tu. Jadi jameun di Abu neuseumeubeuet.